Mandizibukisele kwakhona kuni mawethu. Ndiniphethele ijelo enilithandayo elithi funda rhoqo. Rhabula, ungafinci. Namhlanje siza kube sithetha ngezafobe. Mhlawumbi uyazibuza ukuba yintoni izafobe. Izafobe ngamagama aqhelekileyo athi asetyenziswe ngenye indlela. Omnye umsebenzi wezafobe kukuqaqambisa nokuphuhlisa inkcazelo ethile nokuzoba umfanekiso ngqondweni. Ziliqela ke iindidi zezafobe esinazo. Udidi lokuqala esizakuthi silukhankanye sisifaniso. Isifaniso siqulathe injongo yokuthelekisa. Sithi into ethile ifana nenye. Sisebenzisa ezi zakhi zilandelayo: ngokwa, njenga, okwa, okwe, nqwana, fana, njalo njalo. Umzekelo, ubukeka njengentsasa. Isafobe sesibini ezakuthi sisifumane sisihlonipho. Apha kuhlonitshwa inyala okanye isikizi. Intetho elisikizi elihlazo nelumezayo ithi ibekwe ngendlela ephucukileyo nequmayo. Umzekelo, usisa uqhuba amatakane. Isafobe sesithathu esizakuthi sibe naso sisikweko. Kusikweko kuxa kufaniswa umntu nesilwanyana ngenxa yezimbo zakhe. Into efaniswayo kuthiwa yiloo nto ifaniswa nayo. Umzekelo, unomsa yinyoka. Isafobe sesine esizakuthi sisifumane sisimntwiso. Isimntwiso kuxa izinto ezingengobantu zisenza izinto ezenziwa ngabantu. Nantoni na engengomntu ethi inikwe iimpawu zomntu okanye yenziwe ibe nemikhwa yomntu. Umzekelo, gawulayo ubagqibile abantu, ntondini ebulala abantu ingabafihli. Isafobe sesihlanu esinaso sisibaxo okanye ugqithiso. Isibaxo sithetha ukwandisa oko kuthethwa ngako. Lo mntu uthethayo akwenze kuvakale sekungathi kukhulu kakhulu. Umzekelo, ndifile indlala. Isafobe sesithandathu esinaso sisifanadumo. Kwisifanadumo kusetyenziswa izandi ukuchaza into. Ikakhulu kusetyenziswa izifanekisozwi. Isifanadumo silinganisa isandi esishiyeka ezindlebeni xa kusenzeka loo nto kuthethwa ngayo. Umzekelo, ukungongoza kovalo, ukuhuhuza komoya. Isafobe esilandelayo ngumbuzo bociko. Umbuzo bociko ngumbuzo owubuzayo osenokungawuphenduli wena ngokwakho. Lo mbuzo awufuni mpendulo. Isithethi siwubuza singalindelanga kuphendulwa. Kubuzwa umbuzo kungalindelwanga mpendulo. Umzekelo, kwathini na sizwe sakuthi. Isafobe sokugqibela esizakuthi sisifumane yimfanozandi. Kumfanozandi kuphindaphindwa amagama athi adale isingqisho. Umzekelo, utshaba lutshutshisa lutshabalalisa abantu. Ezo ke ibizindidi zezafobe nemizekelo yazo uziphathelwe ngokuzingca kumfundisi-ntsapho ophambili. Ukuba uyasithanda isiqulatho sethu okanye i-content ngabula makhumsha, nceda uzibophelele okanye usubscribe, ucofe nentsimbi ukwenzela into yokuba xa sikhupha imiboniso enje ube nokuyazi. Enkosi.